Berhampur Legislative Assembly ke parlo Changmaji Mikir Gawalong abarim PDC ke Chairman IK Song Bhijit mate sarsing inti kathar kahumdi dam. Pini Precheklo ni Pai Krepli Urmiarni Berhampur Legislative Assembly ke parlo Changmaji Mikir Gawalong abarim PDC ke Chairman IK Song Bhijit mate sarsing inti kathar kahumdi dam. Pinpur में बरहमपुर लेजिस्लेटिव असेंबली का पार्लो छंगमाजी हा वरलों कारबियारों रोंग प्लीडो अमेन लके छंगमाजी मिकिरगांव छंगमाजी पठार मोरातोली खिरुनी लपेन नाबी छंगमाजी पुहनलो छंगमाजी हा वर के सार तो पचिथान तेंके ब्रिटिश सरकार बांगविया प्रांग पेंसी हाला बांगसो हा वरलों कारबियाटुम रोंगाचो किम पुसिनी रितुम फिरांग के ठेंगनो लमथे नांग पचिनी दु Lason si labang soha war aprang ke hojai district si par lopon bonda non legislative assembly ka thaga hut Berhampur si Karbiarong rong plita ka par lopon ajok non ke Nogao district along si to koklo naga chithando tengke changmaji hawar Karbiatum ke minority mate muslim akhe tumang bongsi dodon kok ajok penang ana ki sungdo puta nang chithando Lapusona porhut Berhampur Legislative Assembly ka parlo Changmaji Mikir Gawalong abarim PDC ke Chairman IK Song Bhijit mate sarsing tikathar kahumrida majok hadakaratum aningarong lapen ninggethe chipaklangpo Pini Changmaji Mikir Gawalong ke hai kathar kahumrida mahut All Assam Karbi Students Association Marthi Hack Pen AAKSA Diri Piamai Konchong Bang Krishna Terang Rap Konchong Bang Nirmal Teron All Assam Karbi Students Association Biswanath Longria Mai Konchong Bang Sarsing Terang Anpar ta penangan kethe gidingatum chitong dul Tangte non hadakarat tum kisong ke boy putha kana gachithan nalam thile nonang ton pen arju iksina Hello nang le nang arju Northeast Life ikrang pen choro parlo Nili chini dama teng pelote litum ni pusar tum ahut pen lo ala betis aprang pen sila dat nung nam ke pan habe ke pan person sik arjudun long bom he bang nang than kang alam asi do ke barim lo sita non puta pusi ke thek the ke re join ni pen sinon puta la pu bang apolotia bang andar si do dun bom rong thamane non lituma kisama kapre tani litum nona bang ke sangmaji mikir gaon pualang litum bang ke sangmaji pothar la pu bang nobi sangmaji nobi sangmaji arong la pen modartoli kheruni karbiarong Nangte jutang jubata henda ke daktar rong asar do iklo ke di rong asar rong hang asar lai do iklo karkli ke phejo dak inte jasemet dakla sangmaji ha waralong daka karbiatum jasemet la anime bang adhorom he kopi si ke ong no dak mane non rong ke nani litum non la dom rong pipo bang ke ni litum ke la pulo haprang hakko pen lai pusaran lang tekang so adhorom si pu si doi bamla bari maron poson he si nang puta choklem bam lang arong ke arong o sujun chokan guten ta hakko pen ateng lang dak bang ke aron kimita we jara kristan ta we aron barim si do bam lang puta Nani tum dak jutang jupata hin pine nani tum kasik sak la pason do manon son bisar ki dar hin punon karkli ka phejolong mate ka do wit tek la cepator ik at lang manang litum la pulono ko la ni litum la pen somara hin atho bang ke la jitu aprang pen parampara poson lo aso dharma teng pen sila chorkli sopojuta choklem bom lo la pen la lo semara den amo pen chethan bom la ke thi ke jang phija le sita la lonse pia bang mote ave ha 50-60 kilometer bang rong sila nang ko jabok tarai la nitum rong pho rong throk bang ta ri de si ja semet pet ke non la si sa pe mar benta chingwai bom lo he ta so pin sot tuma bang ke siksa ave ko ke so si aprang si ke ni le sop non na li nang ka julam si kadom pitu pomesen lo nang ling karju sar lapen ahok pet ke ni li tum ga kimi si ke bang potem ma jo owe ki ni puson no tema sita arju long bom aprang benta ni li tumarong pra kisung bang ke kachar he ba ili mamnit ki thike jang ki thenai ke siksa ke la helo pasing thegam long bom lo lapen ka choklem chodam da sungu athema nini tum ke lapu arlo somar
pinso marhan chong hong he pute chok I nasi ke choklem cho damia thai ta ve la ta ke sung ikolo la pen baki bu ke nizir piat tum da than ikji sar ni ke akimila non Kiti ke jang hut kupilo ka sik ke non lo ke ta char he ta hong son na ve det kachi rung ta ve det la son na jatik la he char he pia vek de ave ik det no la son ave det la si pi bang ave ik det la son na la si ningkan kon bak do lo da ka char he lun se pi ka vek in ana ningkan doli bon nili ke ningkan kep iglo pining pen nge do ik he lan ban da thek iglong le la so phrang pen ko ana bosor ne ke dam ko ana ningkan ne dam chini ke alang li tum chini pon da rong la rong thom arong asar pi maratum ba so arlo tum neki reng je pham dak ku pipia kam si ke klem bom ti lo nang litum non te nili tum ke che theklong ke lapu mane hem pine kam do asap so kam se ram nei do kote la banga bari la son choklem posar mate apor hut kheti bati choklem so cho e ason lo ako iliar lenga niom ke hor sutun chodang ason ji chojor bom phak pine chupang reng bom lang cholo sa long hong chupang reng po long hong lo la pen bi pine chupang reng po sap sap dahita laan pane konane ke bi nei ba son la hubidha bang e kom ikson sarkar pen ku pipia war sai lo ke long pon nang litum sarkar ban ke prai ke asap sa babor sai long dun iglo he mane hem mane phophe che do lang ga hite hem so son e long dun bom lo usita me do olang ke phophe ke le do olang aso puthak la bang e sung lo anta asap sabe nang pidun bom lo pe dapat ke bang adim long dun kok long se pan ake me war sai ke long dun de la ma te di apen ni thek long bom lo sar la pen pa ananing kan do ni tu malom lo thek rai tum ta sakuri bia ku bene alo so marta sakuri a ବ୍ୟବস্থা la hai bang ke ave e la ka ho kalam lo reng bo reng thak dong thoma arong posita la an ke thek nong le pin la ka ho kalam lo thek nong bom non an ning kan ke lo ni li nang ke le ta kom la kecing sinali phan ka ju kang tong alam no pen lo dak sangmaji arong rat dak rong kon toma la pen adona phai kon bak do jima la pen dak nang litum comment tu aningkan mate uwe kon bak dak do iklola aso pathak nang thanoni jiba pardon dak nili rong me sangmaji pothar pulo dak nitum adungarai karbi rong thom do parong thom do asidak ke senge ni exactly ayar bang ining ave he lasi no nitum bang nearly 10 generations back nitum dak seng tang lo lasi dak nitum pini ne kisung ke boy la hai do lasi pini nitum sar song bijit han kechop ha lasi dak antum hatta nang ke invite lo je median nitu hanta je program nitu han nang program dak broadcast nang broadcast people no pijalo he lasi Chudi grilo je itum ku pima kemang ason an nei tang tum nang pachang pan pu pusi anang litum kisung nei ne ke ku pipilo dak nang litum dak ke doa kar bia tuma kisung je tong nang ke main problem nitum bang ke face nang ke nitum bang economic blockade la pen nitum kichali lahai bang ta nitum mission school ave adung head college ta ave nitum ma khelo si dam nang et la si lang nitum mainly depend nang ke la sorkari school long hen lo sidang nitum chethek long lo je daan kali la haita nitum paan bangason pathang do no edelo la si dia la sonni bang itu han economic blockade pen la education hin pen uplifting nitum dak bang khaya sonon rj hita me chipang tang dun ilong po jasemet nang litum dake minority lo mate muslim tum angbong sinang litum dudun kok basi lahai pen nang litum ko pina kisung ka sek sak chetong nang kok te timala pumpen la ke aprang pen da la so hin bang itum face bomb lo he on anta face bomb la si non nitum imenang non awe ke mitum thurthe bolote an su se phopon bom la si non nitum bang la rong thom chelang si satum han cho phalo je nitum la so hin pen bang nitu han nang pa phre nang pa thri ji phan la ka preng minority tum lo muslim mainly ke muslim tum lo he tum hin pen nitu han pa jok pon ko pasi itum iding cho thelo dak rong thomarong amen ko pipilo itum bang sangmaji pothar lo la pen nobi rong la pen kheroni paro kheroni rong pirang dak sangmaji mikir gaung puta aprang sangmaji mikir gaung puta nang pu bom he dokumen salong non ko pila ka dek sangmaji mikir gaung lo sangmaji mikir gaung pasi do he la hai ta nang tum
nang pajok paning pusin tumta athan nang chuning ri lo dong berang thang ta sop mikir jam pusing tok thai de masih tak nali tum la karbi ke celat pon jike angsong rebinon ta let horm te LSC pen district ke kupilo nali tum bang ke itu mang pilo papa Berhampur LSC. Newsdesk report, Northeast Karbilai.